dostajesz aż do tyłu. Przydałaby się druga kamera. Stawik, mostek. Coś mi się tu wydaje, że mnie się zimno robi. Coraz bardziej. Prawo, lewo, prawo, lewo, prawo, lewo, prawo, lewo, w prawo czy w lewo, w prawo czy w lewo. Rodzi się pytanie. Załęże. Tik. W prawo. Kierujesz. Kręć w prawo, jak ja nie chcę w prawo. Ja chcę tam prosto jechać. I znowu przejazd kolejowy. Kierujesz maleńko. Coś jak mi się wydaje, że się mi tu asfalcik skończy. No jakby inaczej było, a jakby to inaczej. Bo czy tylko to co tam jest i... Tu mnie kolory jesieni ciągną, ale mocno się chyba błotniście tu zrobi. Tak. Dobra. Dzisiaj nie mam ochoty na ekstremalne jakieś wyprawy po błocie, glinie i tym podobnych wynalazkach. Barotno. Zagrzeję pod szybką. Ale chyba przegoniły się chmury troszkę na bok.
błota. Ja to bym chciał gdzieś jednak na uboczu mieszkać. Ma to swoje plusy dodatnie i plusy ujemne. Ale chyba tych plusów dodatnich jest więcej. Spokój, czystsze powietrze. Nie śmierdzi, nie hałasuje. Jedynie trzeba by dalej dojeżdżać do szkoły, do lekarza czy do pracy. Ale ja mam do pracy 8 km i dojeżdżam w podobnym czasie jak kolega, który ma 26. No właśnie. Się przez miasto przebić. Niby nie mieszkamy w takim rejonie, że no Stalowa Wola nisko, to nie są duże miasta, ale korki potrafią być upierdliwe. Dobra, tutaj prawo, lewo, prawo, lewo, prawo, jeszcze raz prawo. Uprem się na prawy kierunek. No, Stany. Przez Maziarnię. Ale ładne kolory, no. Nie wiem, jak nie zrobię zdjęcia sobie przy tym. Pyk. Upsie. Niepotrzebnie go zgasiłem. Aha. No, pewnie będę szybciutko. Cyk. Nawigacja niepotrzebna. Cyk. Teraz. O my. Ale zarąbiste kolorki. Szybko przed autem. Cyk. Cyk. Dobra. Nie wiem, że auto jak i skuterek pomykają. Jeszcze się w prawo bujnym. Na Kozły. Tu już kiedyś byłem. Ale nie zawadzi jeszcze raz przejechać. Wow. Ślepa do lasu wjeżdża. Tu było kopane. Jakaś kanalizacja, wodociąg. Wymiana wódki gazowej.
Tu jest fajny domek pod lasem. Bardzo ładnie. Kurde. Klimatyczne miejsce. O taką ozoneczkę. I te brzuski. No jak super. Fajnie. Ja trochę sobie wyczyszczę mopony na trawie. A tutaj mieszka sołtys. Też ma fajne miejsce. Stawik. No i spoko. A już się przesunął, skurczy wygiel. A bo te skośnokie to mały naród jest. Zbliżam się do połowy baku, widzę, to jednak się to będzie zapakować. Najwyżej się rozmiesza potem i tyle. Nieduża wioska. Zły. I brym. I tu się mi kiedyś motorek przewrócił, gdyż się zapatrzyłem. Zagapiłem i zapomniałem statki rozłożyć. Ja od niego odchodzę, on brum, patrzy, a tu statki nie ma rozłożonej. No ale tak to jest, jak się człowiek na coś zagapi. Lasek brzozowy ładny. No jakby teraz przyszedł mróz, to już po tych liściach wszystkich jest. Podejrzewam, że dzień, dwa i by było po złotej polskiej jesieni. Wszystko by wylądowało na ziemi. Nie ma ziarnia, się zbliża. Po drodze mamy kołodzieje i bijemy w prawo. Ziarnia. Kołodzieje tylko kawałeczek. Dziewczę maska na rowerze. W takiej wiosce. No, ja miał w nosie maskę zakładać. Kogo zarażę? Wiewiórkę? Tu pusto, nie ma nikogo na ulicy. Swego czasu byłem tu kiedyś na 18. Na ziarni. Dawno temu. Jeszcze jak miałem MZ-kę. Też gdzieś było zimno mocno. Nie wiem, czy właśnie nie jesień.
wracałem właśnie NZ-ą z 18. Wymarzłem się? Hej. Cholera jasna, a to będzie ładna droga. Teren monitorowany, bardzo dobrze na śmieciarze. O kurczę, ale jesień. Bajera. Muszę zdjęcie mieć tego.